Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑм студире Ирина Николаева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ку вӑл фермер ӗҫӗ мар. Вӑрмар районӗнче хӑҫантанпа йӗркеллӗ ҫул тӑваймаҫҫӗ. Вӑрманта ҫеҫ мар хулара та тӗл пулаҫҫӗ. Республикӑра сӑвӑссем чӗрӗлнӗ. Кино ӳнерне юратакансен уявӗ Шупашкарта халӑхсем хушшинчи 11-мӗш фестиваль уҫӑлчӗ. Документ тӑрӑх ялта 5 ҫул каяллах ҫул сарнӑ. Чӑннипе вара ҫынсен ҫак таранчченех пылчӑк ҫырма тивнӗ. Вӑрмар районӗнчи Шӑхальти ку ҫивӗч ыйтупа Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем кӑсӑкланнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ лару-тӑру ырӑ енне улшӑннӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Шӑхальти Чапаев урамӗнче 2013-мӗш ҫулта кирпӗч ванчӑкӗпе вак чул сарса хытӑ силлӗ ҫул тумалла пулнӑ. Ҫакӑн валли республика тата район хыснисенчен 199 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Аукциона Иванов хресчен-фермер хуҫалӑхӗ выляса илнӗ. Унӑн контрактпа ҫу уйӑхӗнче юсав тума тытӑнмалла пулнӑ. Анчах та ӗҫ вӑраха кайнӑ, ҫитменнине кирлӗ материал та пулман. Ҫавӑнпа ҫула мӗн пуррипе тума йышӑннӑ. Кӗркунне ҫывхарса пынӑ май подрядчикӑн кирпӗчне известковый щебень пулмарӗ, вара песчано-гравийный смесь илсе Кӗркунне ҫитсен, если эпир туман пулсан, хӗллене кӗрсе кайнӑ пулсан, то эпир исполнени контракта ҫукчӗ, и укҫасем пиртен илсе кайчӗҫ пирӗн бюджетран, И тепӗр ҫул ҫав укҫана пире памаҫҫӗ. Хӑйӑрпа грави хутӑшӗ сарнӑ ҫул темиҫе кунтанах пылчӑкпа хутӑшнӑ. Йӗпе-сапара яла кӗрсе тухма пушшех те йывӑрланнӑ. Ҫакна ҫынсем ӳкернӗ видео та ҫирӗплетет. Сарнӑ хыҫҫӑнах ӗнтӗ ҫӳле вӑл тӑмпа хутӑшла пулнӑ пулсан йӗркеллӗ ҫӑмӑл машинӑсем кӗрсе тухма йывӑр пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та машинӑсем ҫак кӗтесрех ларчӗҫ пулчӗҫ, ҫуран ҫӳреме пулчӗ. Садике ӑсатмалӑх чухне те хамӑр ҫинче ӑсӑтрӑмӑр ачасене ҫӗклесе. Чамле пӑртӑхлах пӳлчӗ пулчӗ, машинӑсем ҫӳреймерӗҫ. 13-мӗш ҫулта ҫак ҫула ӗнтӗ пирӗн ҫула питӗ хӑвӑрт сарса пӗтерчӗҫ. Где-то пӗр пилӗк-улт сехет хушшинче шӑкӑр-шӑкӑр-шӑкӑр-шӑкӑр машинӑсем килчӗҫ, тухрӗҫ хӑварчӗҫ и тикӗслерӗҫ ӗнтӗ ҫулне. Вот эпир ӗнтӗ чӑнах та ҫула кун пек ҫул пулма пултарайманнине пӗлсе ӗнтӗ жаловаться турӑмӑр. Народный фронтсем патне тухрӑмӑр эпир. Ку ыйтупа халӑх фрончӗн хастарӗсем тата йӗрке хуралҫисем кӑсӑкланнӑ хыҫҫӑн кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Шӑхальте тепӗр хут ҫул сарнӑ. Ҫапах та ун ҫине пӗрре пӑхсанах ҫитменлӗхсем курӑнаҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳ турӑмӑр. Ҫавӑнпа та мӗн калама пулать, пӗрремӗшӗ, ҫак ҫула 2013-мӗш ҫулта тумалла пулнӑ, анчах та паянхи куна 2018-мӗш ҫулта анчах туса пӗтернӗ. Тепре, ҫул сарӑн ҫул пӑхнӑ тӑрӑх кукӑр-макӑр, вӑл техника ҫитменнине е специалистсем ҫитменнине пӗлтерет. Ҫапах та ҫул тивӗҫтернипе тивӗҫтерменнине экспертиза кӑтартӗ. Енчен те специалистсем ҫитменлӗхсем пуррине ҫирӗплетсен подрядчикӑн ҫула тепӗр хут хӑй вӑйӗпе йӗркене кӗртме тивӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Мария Никифорова, Вадим Владимиров. Канашра хӑй тин кӑна ҫуратнӑ ачине вӗлернӗ хӗрарӑм тӗлӗшпе приговор кӑларнӑ. Ку хӑрушӑ ӗҫ-пуҫ иртнӗ ҫулти кӑрлач уйӑхӗнче пулнӑ. Пепке кӗлеткине ака уйӑхӗнче гаражсем ҫывӑхӗнче тупнӑ. Тискер ӗҫе кам тунине палӑртас тесе следовательсем Канашра тата ҫывӑхри ялсенче пурӑнакан ҫӗр хӗрарӑма тӗрӗсленӗ. Ҫапла майпа 32 ҫулти преступник ҫине тухнӑ. Допрос вӑхӑтӗнче хӗрарӑм хӑйӗн айӑпне йышӑннӑ. Унӑн сӑмахӗсем тӑрӑх, вӑл пепкене 2017 ҫулхи январӗн тӑваттӑмӗшӗнче ҫуратнӑ. Ун хыҫҫӑн хӗрарӑм пепкене шывпа тултарнӑ таз ӑшне хунӑ, ҫапла вара ача шывпа чыхӑнса вилнӗ. Вара хӗрарӑм ӑна целлофан пакечӗ ӑшне чиксе гаражсем патӗнче юхакан шыва вакка янӑ. Хӑй вара преступлени вырӑнӗнчен тарса пытаннӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухнӑ хыҫҫӑн суд хӗрарӑма 2 ҫул условлӑ срок панӑ. Шупашкарта эрне каялла ӑшӑ пӑрӑхӗсен гидравлика тӗрӗслевӗсем пуҫланнӑ. Ку ӗҫ ҫурла уйӑхӗ вӗҫӗччен тӑсӑлӗ. Ҫавна май тӗп хулара пурӑнакансем темиҫе кунлӑха вӗри шывсӑр юлаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ҫынсене асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Пӑрӑхсене пысӑк пусӑмпа тӗрӗсленӗ чухне пӑтӑрмахсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Паян, сӑмахран, Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Хусанкай урамӗнче вӗри шыв пӑрӑхӗ ҫурӑлнӑ. Ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан шыв ҫул ҫинче, ҫывӑхри ҫуртсен картишӗсенче сарӑлнӑ. Унта ҫийӗнчех коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсем пырса ҫитнӗ. Палӑртса хӑваратӑп, гидравлика тӗрӗслевӗ пынӑ хушӑра тӗп хулари 1876 ҫурта вӗри шыва чарма палӑртнӑ. Графикпе тӗплӗнрех хула администрацийӗн сайтӗнче паллашма пулать. Тӗп хулари Садовый микрорайонта пурӑнакансем мӗншӗн вӗри шывсӑр юлнине вара ӑнланма пултараймаҫҫӗ. Ҫакӑ СОР компанин газпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳ умӗнче 49 миллион тенкӗ парӑм пухӑнса кайнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май ҫирӗме яхӑн котельнӑй ӗҫне чарса лартнӑ. 30 ытла ҫурта тата икӗ ача садне ӗнер вӗри шыв пама пӑрахнӑ. Ҫынсем ҫуртсене пӑхса тӑракан компание вӑхӑтра укҫа тӳлеҫҫӗ, анчах мӗншӗн ҫакӑн пек нушана лекнине ӑнланмаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Садовый микрорайона ҫитсе килчӗ, сюжета ҫитес кӑларӑмсенче кӑтартӑпӑр. Ҫанталӑк ӑшӑтнине кура сӑвӑссем йышланнӑ. Республикӑри 138 ҫын, ҫав шутран чӗрӗк пайӗ ачасем, хурт-кӑпшанкӑ ӳте кӗрсе ларнипе врачсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Сӑвӑссем сывлӑха самай сиен кӳрекен чирсене сарма пултараҫҫӗ. Уйрӑмах энцефалит хӑрушӑ. Роспотребнадзорта ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн республикӑра ҫак чире саракан хурт-кӑпшанкӑ ҫук. Анчах энцефалитлӑ сӑвӑссене ытти тӑрӑхсенчен ертсе килме пулать. Ҫавна май ӗҫпе е канма каякансене прививка тума сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Енре ытларах ҫынсем боррелиоз чирӗпе аптӑраҫҫӗ, ҫулталӑкне ултӑ-вунӑ тӗслӗх тупса палӑртаҫҫӗ. Сӑвӑссенчен сыхланас тесен вӑрманта е уйра кӗлеткене хуплакан тумпа тата атӑпа ҫӳремелле. Килти выльӑхсене те асӑрхаса тӑмалла. Сӑвӑссем вӑрманта ҫеҫ мар хулара та нумай, чылай чухне вӗсем курӑк ӑшӗнче пурӑнаҫҫӗ. Республикӑра 126 гектар ҫӗре суссене пӗтерме эмелпе сапнӑ. Ача-пӑча лагерӗсене, парксенче, Зарницӑпа Орленок йӗркеленӗ вырӑнсене, ҫынсем канма пуҫтарӑннӑ вырӑнсене. Тӗп хулари тӑватӑ пляж канакансене йышӑнма хатӗр. Афанасьевски тата Новосельски пляжсем еплерех ӗҫлесси те паллӑ. Вӗсем канмалли кунсенче тата уявсенче ҫеҫ уҫӑ пулӗҫ. Ҫакӑ тата ытти ыйту пирки тӗп хула администрацийӗн канашлӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ку эрнере юлашки шӑнкӑрав 7000 яхӑн ачашӑн янӑрӗ. Хӑш-пӗр шкулта уяв ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче иртӗ, ыттисенче ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче. Ун хыҫҫӑн вӗренекенсем пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсене хатӗрленӗҫ. 11-мӗш класс пӗтерекенсемшӗн пӗрремӗш тӗрӗслев ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пулӗ. Тӑххӑрмӗш классем хӑйсен пӗлӗвне 25-мӗшӗнче тӗрӗслеме тытӑнӗҫ. Ҫитес вырсарникун православи тӗн йӗркисене пӑхӑнакансем Троица е Ҫимӗк паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра масарсене ҫитсе вилнисене асӑнма йышӑннӑ. Халь унта территорисене тирпейлеҫҫӗ, ҫулсене юсаҫҫӗ. Шӑматкун тата вырсарникун Богдан Хмельницкий урамӗнче транспорта ҫӳреме чарӗҫ. Виҫҫӗмӗш автобус маршрутне тӑсӗҫ. Кунта ултӑ машина ӗҫлӗ. 14-мӗш номерлинче 40 автобус, вуннӑмӗшӗнче пиллӗк, 249-мӗшӗнче 30 машин ҫула тухӗ. Шупашкарти кинофестивалӗн ӗҫ-пуҫӗ хӑш хулапа районта иртӗ тата Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн симфони оркестрӗ мӗнле инструментсемпе пуянланнӑ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен пирӗнпех пулӑр. Ивановский текстиль в Чебоксарах. Огромный выбор, низкие цены. С 23 мая по 3 июня. Чебоксары, МТВ-центр, проспект имени Яковлева, 4Б. Сывлӑх сунатӑп ҫанталӑк ҫинчен студире Александр Осипов. Программӑн генеральный партнерӗ Ивановский текстиль суту-илӳпе курав. Ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра пӗлӗтлӗ уяртакан ҫанталӑк Патӑрьелпе Улатӑрта уяр. Ҫил кӑнтӑр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 3-5 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 24-25, Шупашкарта 24 градус ӑшӑ. Атмосфера пусӑмӗ 757 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 40% таран. Программа хатӗрлеме пулӑшаканӗ Букет Чуваши акционерсен уҫӑ пӗрлешӗвӗ ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр. Чипер ҫӳремелле пултӑр. Натуральный, свежий, м-м, вкусный по-домашнему. Наполняет силами квас-букет Чувашии. Натуральная энергия исключительного вкуса. Квас-букет Чувашии. Настоящий хлебный квас. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарта халӑхсем хушшинчи кинофестиваль савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ регионти тата чикӗ леш енчи сценаристсем, режиссерсем, актерсем Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑҫалхипе 11-мӗш хут пуҫтарӑнчӗҫ. Кинофорум ҫамрӑксен театрӗн ҫӗнелнӗ сцени ҫинче уҫӑлчӗ. Пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл фестиваль пӗлтерӗшне пысӑка хурса хакларӗ. Лайӑх кино ҫамрӑксене тӗрӗс воспитани пама пулӑшать терӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Чӑваш Енре кинозалсем уҫӑлнине палӑртрӗ. Пилӗк кун пыракан фестивальте тӳресем тата куракансем Раҫҫейре, Кӑнтӑр Корейӑра, Монголире, Австралире ӳкернӗ фильмсене хаклӗҫ. Жюри председателӗсем Раҫҫей халӑх артисчӗ Александр Прошкин тата Америкӑри киновед Нэнси Конди. Вӗсем салам сӑмахӗнче Шупашкар хӑйӗн илемлӗхӗпе тыткӑнланине, уяв программи кӑсӑклӑ пулнине каларӗҫ. Кино уявӗ пуҫланнине яланхи пекех фестивалӗн илемлӗх ертӳҫи Сергей Лаврентьев пӗлтерчӗ. Аса илтеретпӗр, кинофестиваль ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пырать. Унта хутшӑнса Шупашкарта, Ҫӗмӗрлере, Сӗнтӗрвӑрринче, Канашра тата Улатӑрта 80 ытла ӗҫ-пуҫ иртӗ. Конкурса хутшӑнакан фильмсене яланхи пекех тӳлевсӗр кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗшӗн ҫу уйӑхӗ питӗ паллӑ вӑхӑт. Симфони оркестрӗ, балет ушкӑнӗ тата театр хӑй ҫуралнӑ кун ячӗпе куракансем валли парне сумлӑ концерт хатӗрлерӗ. Уявра Анастасия Кудряшова пулса курчӗ. Симфони оркестрӗ хатӗрленӗ концерт икӗ пайлӑ. Пӗрремӗшӗнче тӗнчери паллӑ опера классики, иккӗмӗшӗнче вара паллӑ кинофильмсенчи кӗвӗсем тата акӑлчан мюзиклӗ янӑрарӗҫ. Паянхи концертра вӗсем халь пӗр пӗлен тӑватӑ произведени выляҫҫӗ. Ҫак произведенисене вылянӑ чухне вот ҫавӑнта эп кулис хыҫӗнче ларатӑп та мана тӗлӗнмелле вӗт, мӗнле ӗҫлеҫҫӗ вӗсем, мӗнле тӑрӑшаҫҫӗ. Малтанхи нотӑсенченех инструментсен хӑватлӑхне туйса илме пулать. Концерт Мендельсон кӗввинчен пуҫланчӗ. Ӑна композитор 17-ре чухне Шекспирӑн «Ҫуллахи тӗлӗк» комедийӗпе хавхаланса ҫырнӑ. Оркестр пултарулӑхӗ дирижертан нумай килет. Сергей Кис ӑсталӑхӗ оркестра кӗвӗсене куракан чунне витӗрмелле калама май пачӗ. Сергей Яковлевич килне вӑл халь ӗнтӗ вӑл иккӗмӗш ҫул кайрӗ пирӗн, иккӗмӗш ҫул анчах ӗҫлет, но вӑл питӗ ӑста ҫын вӑл, ӑста ҫын. Ун пеккисем ҫӗршывра сахал. Симфони концертсене вӗсене вӗт тума, вӗсене тума питӗ йывӑр вӗт. Вӗсене вӗт кашни кун ӗҫлемелле, кашни инструмент, кашни тӗрлене вылямалла вӗсен. Чӑваш культура министерстви театра ҫӗнӗ инструментсем туянма пулӑшнӑ. Ҫак йышра бас-кларнет, сӗрме купӑс, виолончель, ҫапса каламалли инструментсем, контрабас, орган, синтезатор, гобой тата валторна. Вӗсем пулӑшнипе Чайковский, Дунаевский, Зацепин кӗввисем тата ытти паллӑ композиторсен хайлавӗсем вӑйлӑрах, илемлӗрех янӑрарӗҫ. Ҫав музыкӑсене итлесе ҫын прям ҫӗкленсе каять. Музыки прям вот шыв юхнӑ пек юхать, таса, хитре, ҫӗклентерет ҫынна. Лайӑх пулас килет, ҫынсене юратас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Анастасия Кудряшова, Ирина Ромадова, Семен Антонов. Кӑҫал спорт аэробикин республикӑри федерацийӗ 25 ҫул тултарать. Уява халалласа «Спартак» спорт комплексӗнче регионсем хушшинчи мастер-турнир иртрӗ. Паян аэробика федерацийӗнчи спортсменсем Раҫҫейре кӑна мар, тӗнче шайӗнче те чи вӑйлисен йышӗнче. Ҫитес эрнере Португалире шӑпах тӗнче чемпионачӗ пуҫланать. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗн йышӗнче темиҫе хут тӗнче тата Европа чемпионӗ Алексей Германов. Ҫамрӑксем те опытлӑ атлетсенчен юлмаҫҫӗ. Пысӑк стартсем вӗсен малашлӑхра ҫапах та Чӑваш Ен командин тӗп тренерӗ Оксана Дичук кашни ӑмӑрту пӗлтерӗшлӗ тесе шутлать. Хальхи турнирта Чулхулари тата Чӗмпӗрти тантӑшсемпе тупӑшса «Спартак» спорт шкулӗнче вӗренекенсем ушкӑнпа тӑватӑ кубока тивӗҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне уйрӑмшарӑн 32 ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.